Long live. Tipraland long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Khe chung joto dirgho din CPM 25 bosor wo, lagato CPM 25 bosor tui tongmo no, durniti ongmo no nuh ye, ha bai jati tangnai le sbo IPFT se hing ye khaphang khaguima bai khe phainai rao no chung bari khakchangma su, kha kaham yaphai brao no lasao. Himba chung Tripura ren joto sombo raisa montri kaphai ang jora wo brao chung no pal ri ye, khaphang khaguima bai khe tangphainai chung asao, khe brao pho no khaphang khaguima bai khe phai ou. Khe ong mi tini yo chung dirgho din CPM bibhinno ong tongmo rao no chung sa ya, himba chung IPFT mul uddesho Indigenous People from of Tripura, ha bai jati bukti bai khe tui ya, tang ya, abo no naichom ye brao pho khaphang phai naichom ye phai ou. Himba chung buskang pho kathaoh ya han porjonto brao pho chung no pal ri ye, ADC elaka no separate district snam ya han porjonto yachaoh ye tangnai hing ye chung pho no yachaoh ye no lasa ha. Are khe ong mi joto bo mai si phai no chini Kanchanpur division ni organizing secretary, are khe chini kormokorta, hing khe Bhandarima onchol ni advisory committee ni brouh joto tongpai ou. Joto bai khe brao no khaphang khaguima bai khe lasao ye no, tini bo jora no joto bai khe khaphang khakchangma yaphai ye bo jora no ro no pai ri ha. Joto no sanai, tini yo maising khe nai rao no taoh sa, ang sa ye khnari nai. Tini bo Tongsnam Para committee hall wo CPIM, BJP yak kar ye phainai, IPFT joining program khe phainai, chini banner tola wo khaphang khaguima bai khe phainai rao no sisa mung sa ye khnari nai. Total wo khe bo 21 voters, aat family, brao ni mung khe Mesondai Reang, Omlaboti Reang, Romoya Reang, Subarong Reang, Guponjoy Reang, Nikunjo Reang, branch member Dhonirong Reang, Bijendro Reang, Khogendro Reang, Gosila Reang, branch member Porthomti Reang, Kosenboti Reang, Onida Reang, Doborong Reang, Rumanjoy Reang, Kusirong Reang, Huilaiti Reang, Kornojoy Reang, Birnorong Reang, Horijoy Reang, branch member Banoboti Reang. Are khe ong mi bo joto phainai rao Tripura ha no chung ADC elaka Tripura ha wo baoh ni kau ADC elaka no joto sombo separate state mai ya ha ni porjonto brao bo banner tola wo tongnai ye brao pho no kau se kha bari khakchangma suh ha, asuh no joto nai tongnai media rao no khakchangma suh khe ma ri ou, akhe bibhinno media rao pho tre bodei khe nuhnai puro Bhandarima wo joto sombo Tipraland mai ya ha ni, bo Bhandarima puro Bhandarima Gausoba Tipraland snam ya ha ni joto sombo ya pho ya hing ye joto jonogon no chongpai tong buskang wo. Bari khakchangma suh ha. Hing khe taoh wo thaiha thainoi lai thanai 25 bosor jabot wo chalok phaimo ni bsing yo CPM ni bsing yo tong ye, branch tong ye, bibhinno kelankari khemo rao, akhe bibhinno durniti khemo rao. Bo rao to saya pho no ongmai ou, himba ha bai jati hahmo no tui ye sisa saya kha nai chini branch member Horijoy Reang CPM ni kaphaimo tui ye. Ang joto no khakchang ou, tini ang CPM wo purbe tang phaimo, ang branch member maimo 2010 ni sing no ang tang phai ha, je mai sing le tang phai mi. Hing khe chini chihmo lama bu kroi ba, je jesuh tang pho CPM tang pho bo bo se. Ang bo ya hing khaphang wo choung ye phaimo khe je bortoman taoh wo sorkar buktui chole tong. Aboro se chini ruhphreh ye chájanai tongjanai hing ye. Ang le abo ni baoh panda baih se phai mi se, being the phari pho chini chihmo lama le kha pora bu kroi ba je thing tong pho. Ma khe phi sni je bortoman taoh wo je sorkar ong tongmo, bo zaga no ang le thanng phi si ya no. Are hing no ang le khaphang khari ye phai jam se hai kau.